Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing kơ mơi mơdah tơlơi yet lĕ abih bang kơ tơlơi hơdip rĭm čô tŭ pul djuai mơnuih. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh ră anai lĕ kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan ta lĕ abih bang bruă Yuan ñu pơtai hrơi. Tlưn mông. Anŭn kơ abih bang bruă hơget ta ngă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo ayŏng adơi ta ñu hmâo ƀuah, ñu hmâo lĕ. Mơi pơtă kơ tơlơi ruă ruê. Ƀu kiăng hrăm ôh. Hiư̆m pă tơlơi ta hrăm ƀu kiăng hrăm lĕ. Ta hrăm soh sel đôč ƀu hmâo soh ôh tơlơi hrăm mĕt wa. Anŭn hmâo sa hrơi anai, kơ ayŏng adơi plơi pla ta, tơña kơ tơlơi ruă ruê, yua hiư̆m kơ pă lĕ bruă ta lĕ, ngă bruă ta ƀu kiăng hrăm ôh. Anŭn mơi hiăp tơlơi ruă găp mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ tlaih čun, ană mơ̆n, ană tring dŏ ruă ruê. Anŭn đơđa lĕ kơ̆n ƀu hrăm ƀơi gah, ta thâo yơh bruă kơđi čar, ta dŏ ngă bruă kơđi čar. Anai mơi ka ƀu hrăm ka ƀu dŏ ngă ôh. Anŭn hmâo sa čô lĕ kơ lĕ, tui tơdah ta dŏ hrăm, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dơ̆ng pă ta nao, mĕt wa ta hmâo laih, tăt lian, pôl hma pơtê ta, tlê kơmrŏng. Kơ pơmŭng mơi pơmôtô biă. Ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta čong jah abih laih. Ta ră anai kơnơ̆ng ta nao pla, djă pơčeh ta nao pla đôč. Anŭn yơh. Pơ anai lĕ hmâo ôh, kơ̆n mơi nao čong jah dơ̆ng. Pơ čong jah dơ̆ng pơ tlê ơi yă ta čong čơ ƀơi ta lui. Ƀu hmâo pha rian lĕ bruă anai. Ngă lŏng dơ̆ng yơh. Jơlan gơ̆ đăp anŭn lui hĭ, ĕp jơlan lŏng dơ̆ng. Yua anŭn mơi pơhiăp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi hơdip kâo hăng ih abih bang. Ih thâo mơneč Yuan. Tơlơi hơdip ih kơ ñu lĕ ñu kiăng pơtlưn hrơi pơtai mông. Kơ ta pô. Samơ̆ ta thâo mơ̆. Tơlơi pơtlưn hrơi pơtai mông hiư̆m pă hơget ñu kiăng. Tŭ yua kơ ñu. Yua anŭn ñu pơdjai tui, pơdjai tui, pơdjai abih bang brô ta ƀu năm ngă tơdah. Ñu yua thuộc kơ dân chủ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi hơdip ta tơdah ta ƀu hmư̆ ôh, ta ƀu lăng ôh, ta ƀu pơñen ôh kơ tơlơi hơdip ta pô, ta ƀu dưi ngă sa mơta tơ kơ. Mơnuih Ơi Adai hrih pơjing ta lĕ hiư̆m pă hơdip hmâo mơguah hmâo mlam. Abih bang ta bruă. Ñu hmâo mông, ñu hmâo hrơi ñu. Ih nao mă bruă arăng mơsĕ mơ̆n. Ih mă bruă lĕ, ih thâo lăng yang hrơi. Bruă kơđi čar ƀu hmâo pha ria ôh. Yua kơ tơlơi lăng yang hrơi lĕ, ta lơmưn kơ ta ră anai. Tơm rơnŭk, tơm gưl laih, ta lĕ tơgơ̆n dŏ hrăm. Tơgơ̆n dŏ mơ̆ng arăng pap, tơgơ̆n arăng pơkra, arăng hmâo pơkra kơ ta ôh. Arăng ƀu thâo, arăng pơdjai ană ƀôn sang ta ñu thâo kơnăl ih dŏ hrăm ôh. Ră anai ta dŏ pơdah ngă bruă. Nao, Yuan iâu thời gian vàng bạc ñu lĕ ƀu yơh. Yua hơget Yuan lĕ, yua pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆, abih bang ta thâo thời gian vàng bạc, thời gian vàng bạc. Hrơi mông jing prăk mah yôm kơ ană mơnuih. Hơdip lŏn ala anai. Tơdah ta hơdip ƀu hmâo hrơi, ƀu hmâo mông ôh. Hơget tŭ yua ta hơdip lŏn ala anai. Ta tha drơi laih, 50 thŭn laih, 60 thŭn laih, 70 thŭn laih. Tơgơ̆n čô, tơgơ̆n dăm, tơgơ̆n ană. Tơgơ̆n ană tring. Mơi hrăm hlâo. Hiư̆m pă, găl mơ̆ ta mơ̆. Bruă kơđi čar. Ih anăm hrăm tah. Hơget ih hrăm bruă kơđi čar tah. Lŏn ala ih, ih ƀuh lĕ abih lĕ răm mă. Ană ƀiă ih plơi pla ih răp djai djel laih. Hơget ih kiăng hrăm tah. Kơnơ̆ng ih nao pơdah. Ră anai mơi kiăng jih jang kơnung djuai mơnuih mơ̆ng tơña Đêga, Jring Jrê Đê Bơhnar Kơho Čơtiêng. Bơnông, abih bang. Brơi thâo krăn bĕ. Kơ ta jing pô phŭn pô lŏn. Brơi ta sa boh tơlơi pơhiăp bĕ. Hiư̆m pă ta gum gôp tơlơi pơhiăp, ta dŏ hrăm mơ̆n hă? Hiư̆m pă ta pơlir tơdruă anŭn ta dŏ hrăm mơ̆n hă? Ră anai, abih bang bruă. Ruă ruê kơ sa tơlơi đaŏ yơh. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn lĕ, hiư̆m pă, ƀu thâo gum gôp, tơlơi đaŏ ƀu thâo pơlir, tơlơi đaŏ ƀu thâo čuă čơmư̆, tơlơi đaŏ ƀu hmâo čuh lum, tơlơi đaŏ anŭn hiư̆m pă. Pơhơdip mơnuih mơ̆, tơlơi đaŏ Ơi Adai mơ̆. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ đaŏ kiaŏ kơ ƀing arăng rŏh plư mĕt wa. Ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, ñu thâo kơ ƀing mơnuih čeh ala tơpơ̆ng. Tơlơi hrăm ta ƀu djơ̆ hrăm, hrăm hmâo soh hrăm lĕ ta hrăm, ñu hrăm kơ ta hrăm, ta hrăm. Tơlơi luă gŭ. Ta hrăm tơlơi čar tih, ƀôdah čar đê. Anŭn ta hrăm. Đa dŏ leh ƀuh ƀôdah ngă bruă đĭ čar, ơi yă ta pô ta hmâo bằng cấp, ta ƀu dưi hiăp hăng arăng. Hiư̆m pă Yuan mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan kơ kơna cộng sản anai ñu mă ta yua ta ƀu hmâo bằng cấp hă? Ñu sua lŏn ta hă? Ñu pơdjai ta yua ta hmâo bằng cấp hă? Ñu pơdjai ih mă lŏn ala ih. Ñu ƀu thâo krăn ih bằng cấp ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yơh leh, abih bang kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi lĕ. Leh ta thâo krăn kơ ta pô hơdôm mông ta či hơdip dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Đa ƀu kiăng hrăm ta đa, yua ƀu hmâo bằng cấp. Đa ƀu kŭt krŭ ta đa, yua ƀu hmâo sang hră, ƀu thâo hră ôh. Đa lăng lĕ kơ arăng đôč yơh. Mơsĕ hăng tui ayŏng pô mah tơlơi yơh leh abih bang bruă anai lĕ. Ƀing dŏ čar tač rơngiao lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Bang kơ pô rơgơi tih. Mơsĕ hăng ta lĕ ană dŏ krăp kơ mem kơ amĭ đôč yơh. Mem anai nao yơh. Amĭ mơduôn ƀu thâo, amĭ drah ƀu thâo kơ mem yơh. Hiư̆m tơlơi mem anai mô tô anai, mô xe tô kơ mô tô biă kơ tơlơi mĕt wa ayŏng adơi ană ơi khua, ta ơi khua hlâo dih. Wia mơthom, kơ kơsao hlâo rơgơi djai leh kơ, anai dŏ ană biă kơ. Tơlơi rơgơi ană biă kơ anŭn rơgơi ta tŭt kơn yơh. Pơ kơ rơgơi, kơ rơgơi kơ pô kơ. Samơ̆ kơ rơgơi djru ană ƀôn sang mơ̆. Pơ ih kơ pŏng tŭt kơn, kơ djru kơ dah čô kơ tơlơi rơgơi kơ. Ƀu hmâo mơnuih djru pơtlon kơ kăn thâo jing lĕ. Anŭn rĭm hiăp brơi pơmai lĕ rơgơi pơmă lah, rơgơi pơmă lah. Pơ kơ rơgơi pơ ta ƀu ngă ƀơ̆ng tlon anai hiư̆m pă tơlơi rơgơi kơ anŭn thâo djru ană ƀôn sang mơ̆. Ta ƀuh leh. Ama kơ djai leh, ơi khua ta djai leh. Ană biă kơ hmâo tơlơi rơgơi leh kơ nao. Tai gum gôp bĕ. Ta rom tih bĕ pran jua brơi kơ ngă tơlơi rơgơi kơ anŭn thâo djru kơ ană ƀôn sang. Anai hmâo ôh, mơ̆ng hmư̆ tơlơi rơgơi anŭn kơnơ̆ng tŭ đih dih yơh, tŭ klŏm băt tơkơn. Ană ơi khua yơh rơgơi. Ñu ih dưi kiă kriê lŏn čar, ñu ih thâo wai lăng. Pơ kơ rơgơi kơ ƀu hmâo ih ƀu dưi či kiăm, kơ ƀu čut čur kơ mă bruă hiư̆m pă tơlơi rơgơi ñu thâo djru ƀôn sang mơ̆. Anŭn kâo hmâo hiăp lu wơ̆t. Tơdah ƀing ih lĕ ñu rơgơi. Ih lăng lĕ bằng cấp Mi cấp ñu dih. Hmâo mă anăn ih hă? Kơ rơgơi arăng čih anăn kơ mơ̆. Mĕt wa. Pơ ƀing ih ană plơi pla, ƀing ană sek pek ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆, amĭ ama ană tring ƀôn sang, ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi ta thâo hrăm bĕ, brơi ta thâo nao bĕ, nao gum gôp bĕ, nao pơlir bĕ, nao mă bruă bĕ. Yŏng đĭ kơ bĕ, thâo djă bruă ƀôn sang. Khă dah kơ rơgơi ka dih bằng cấp kơ ka ha kơsăk, ha pung ha bê ta mơ̆. Pơ ta ƀing ană plơi pla ta dŏ pơ dih ƀu thâo gum gôp, ƀu thâo djru ôh tơ kơ či rơgơi. Anŭn mĕt wa, kơmơi pơhmutu biă kơ tơlơi anai. Anŭn mơi kiăng čih čang kơ tŭm klŭm kơ djuai mơnuih brơi ta thâo krăn. Ta pô hlơi. Kơ rơgơi lĕ kơ bruă kơ. Pô tual ta huă asơi anŭn, hơpô săk anŭn. Ama huă lĕ ama kơ trơi, ană huă ană kơ trơi. Ƀu hmâo ama huă anŭn pŭp pih sang ñu trơi yua, hmâo ôh. Bruă tơlơi rơgơi anŭn, anŭn yơh mĕt wa. Kơ thâo lĕ kơ pô yơh. Pơdah kơ thâo anŭn ih hmâo ôh pô djru kơ anŭn hiư̆m pă ih thâo jing. Anŭn mơi hmâo lu wơ̆t kơ ană yơh ƀôn ayŏng adơi plơi pla ta. Leh dơ̆ng, kơ ñu lĕ, ñu hmư̆ lĕ ană ơi khua kơ rơgơi kơnơ̆ng tŭ hŏ anai yơh. Ƀuh Kampuchia, ñu kiăng Kampuchia, ƀuh yơh. Ƀuh čar dih hmư̆ čar Ukraine, blah čar Ukraine, čang Ukraine yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Anŭn ta rơngot ta hmư̆ kơ abih bang ană ƀôn sang tơlơi pơhiăp. Ta ƀu thâo krăn ôh, ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm lĕ. Ră anai, ta mă bruă ta lăng kơ yang hrơi. Ƀu djơ̆ ôh ta mă bruă jŭt kŏ lŭt tlon ta ƀu thâo krăn ôh yang hrơi. Pơhmutu kơ ta anai, ta tha, ta ka ning lah, ta tơgơ̆n anai, tơgơ̆n anai, tơgơ̆n djai tui, tơgơ̆n tui, djai tui, wơ̆t anai čô čĕ ta hrĕ hruñ ta djai tui, tơgơ̆n tui, kơ tơgơ̆n yơh. Hlơi čơp krăp. Arăng hmâo mông rơbeh. Prăk mah lu ôh. Mrô sa ta khŏm nao ta pô ayŏng adơi. Nao pơdah. Nao ĕp ƀing ană čô, ană dăm, ană dra ta kơ thâo tơlơi arăng. Pơƀut bĕ, pơdah bĕ, dưm bĕ quốc hội ta, dưm bĕ kơ sang ră ruai ta, dưm bĕ pôl đaŏ ta. Anŭn kah ta dưi thâo. Anai lĕ pô dih, lĕ pô dih rơgơi, pô dih, pô dih rơgơi. Samơ̆ lu hmư̆ tơlơi rơgơi ƀu ƀuh tŭ yua. Ƀu hmâo gum gôp, hiư̆m pă tơlơi rơgơi. Ană ƀôn sang thâo mơ̆. Đa lĕ abih bang lŏn tăp ngư ta arăng ruah čô ñu yơh, Mi ruah yơh. Hmâo yơh. Hmâo leader yơh tơ ñu. Mi tơm, UN tơm ñu hmâo leader, leader yơh. Leader tức là ơi khua. Đa lĕ president anŭn. Ơi khua kơ Tây Nguyên yơh. Pơ ơi khua Tây Nguyên anai hiư̆m pă ơi khua dŏ hă anih, ơi khua dah ƀu djru hă anai, ană ƀôn sang djai tơ yơh, lŏn ala abih laih. Tơpul ia dăp anai tơ adung laih anai, tơkơn sĭ djai tơ yơh. Hiư̆m pă, ayŏng adơi ană tring. Anŭn anai kơ mông anai mơ̆n bơni kơ abih bang mơ̆n jih tơlơi yit lĕ. Hmâo mơnit mông đung dơ̆ng hăng tơlơi yit lĕ kăp tơ mông. Bơni ta ƀă anih ta ƀă tơlơi.